У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Збіраемся ў гэтым Божым доме увечары на супольнай малітве. На гэтай асаблівай сустрэчы нашай з Езусам, які прыходзіць, мы маліліся, Эмануіл, каб быць з намі. І, напэўна, вас дзякуем за гэту ласку, натхненне Божага, якое збірае нас сёння тут, у гэтым Божым доме, каб Езус мог прыйсці ў наша жыццё, у наша сэрца, у наша мышленне са сваімі дарамі, каб мы сапраўды ішлі гэтым шляхам Божым. Бо асаблівым чынам, можа быць, таксама звяртаем на гэту ўвагу ў часе, які перажываем, час Адвэнту, час чакання, час таксама, які мы асаблівым чынам углядаемся ў Марыю. Таксама сёння, першая субота месяца, мы таксама ўшаноўваем яе беззаганнае сэрца, зноў жа адклікаючыся на гэты заклік, які прагучаў у Фаце. Таксама просім яе падтрымкі, каб мы таксама, як яна, разважалі Слова Божае ў нашых сэрцах, каб яны таксама былі такім святлом у нашым жыцці. У часе гэтай святой Імшы молімся у інтэнцыі руху Маці ў малітве, просячы Божага благаслаўлення і апекі Багародзіцы для ўдзельнікаў руху Маці ў малітве, іх сем'яў, таксама для духоўнага кіраўніка ксяндза Андрэя. І таму на пачатку яшчэ раз просім Божага святла, каб гэты чын пакаяння дапамог нам годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. І няхай змілуецца над намі ўсемагутны Бог, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да вечнага жыцця. Амэн. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты ўчыніў сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі годным месцам прабывання Духа Святога. Праз заступніцтва беззаганнай Панны напоўні таксама і наша сэрца Тваёй любоўю, каб мы сталі жывой святыняй Тваёй славы. Праз нашага Пана Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, калі я абвяшчаю Евангелле, то мне няма чым хваліцца, бо абавязак гэты ускладзены на мяне. І гора мне, калі я не абвяшчаю Евангелле, бо калі я раблю гэта з уласнай волі, то атрымліваю ўзнагароду, а калі супраць волі, то выконваю даручаны абавязак. Якая ж мая ўзнагарода? Каб бескарысліва прапаведуючы Евангелле, я даносіў навіну пра Хрыста, не карыстаючыся маёй уладаю ў Евангеллі, таму што, будучы вольным ад усіх, я стаў нявольнікам усіх, каб здабыць яшчэ больш. Для нядужых я быў як нядужы, каб здабыць нядужых. Для ўсіх я стаў усім, каб любой цаной збавіць некага. Раблю ж гэта дзеля Евангелля, каб стаць яго саўдзельнікам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Ідзіце, абвяшчайце Евангелле. Ідзіце, абвяшчайце Евангелле. Хваліце Пана, ўсе народы, праслаўляйце Яго, усе плямёны, бо вялікая над намі Яго міласэрнасць, і вернасць Ягоная трывае навекі. Ідзіце, абвяшчайце Евангелле. Алілуя, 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 алілуя. Ідзіце і навучайце ўсе народы, кажа Пан. Я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. У той час Езус з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце, абвяшчайце Евангелле ўсялякаму стварэнню. Хто паверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены, а хто не паверыць, будзе асуджаны. Тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. У імя Маё будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць, і калі штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць». І Пан Езус пасля размовы з імі ўзнёсся на неба і сеў праваруч Бога. А яны пайшлі і паўсюль абвяшчалі Евангелле. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў словы знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прысядзьце. Езус, як мы Евангеліі, кажа: «Ідзіце па ўсім свеце, абвяшчайце Евангелле ўсяму стварэнню». Напэўна, вось як мы таксама заўважылі, што вось гэта Езус з'явіўся 11. І, напэўна, часам вось гэта абвяшчэнне Евангелля, скажам так, у выніку гэтага, можа быць, трошку мы, як бы такі прэрагатыву застаўляем вось тых, каго Езус кліча асаблівым чынам да вось такога служэння, да святарскага, пераважна жыцця манаскага, каб вось мы былі гэтымі інструментамі Божымі абвяшчэння Евангелля. І, напэўна, гэта таксама так ёсць, бо вось праз гэты дар святарства вось атрымліваюць тую моц Божую, праз якую вось, праз гэты дар святарства, сакрамент, таксама Бог асаблівым чынам дзейнічае у гэтым свеце, вось такім чынам праз прысутнасць. Але, напэўна, таксама думаю, што мы также разумеем, вось, і што мы ў нейкай ступені таксама належым гэтага Касцёла і также вось маем гэты абавязак вось абвяшчаць Евангелле, то есть даваць гэтае сведчанне, ну, бо што значыць абвяшчаць Евангелле? Это перадусім, напэўна, даваць такое сведчанне таго, што я жыву з Богам, што вось Езус мой Збаўца, мой Пан. І таксама, напэўна, тое, што вось мы чуем в Евангеліі, вось Езус кажа тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць знакі, змею будуць рукамі браць і так далей. Часам таксама вось Бог праз гэты дар веры, даверыя дае такую магчымасць, вось, каб таксама і Божы народ меў гэтую ласку. Вось таксама даже вось такога плану. Але перадусім, ну, вось, таксама абвяшчаць Евангелле, гэта вось паказвае таксама то, што тым сваім жыццём. І, напэўна, вось мы сёння узгадваем беззаганнае сэрца Марыі, Маці Божую, і таксама, калі глядзім на яе, ну, то таксама можам вучыцца ад яе вось гэтага абвяшчэння ўжо сёння, кажучы, Евангелля, то есть абвяшчэння тых адносінаў з Богом, тых Божых словаў, Божых праўдаў пра сваё жыццё. Таксама сёння Касцёл успамінае святога Францішка Ксаверыя, святара, які жыў 500 год таму, дзесьці так паўвека таму, абвяшчаў Евангелле, вось таксама распавядаў праз Езуса, як святар, як місіянер. То есть, інакш кажучы, распавядаў пра Езуса, пра Божую праўду. І таксама сёння вось ён здесь святы, таксама, між іншым, з'яўляецца такім апекуном місіі апостальства. І ў нейкай ступені, можна сказаць, з'яўляецца апекуном таксама кожнага з нас, вось, то, калі мы, ну, несём эту праўду, распавядаем пра Езуса, пра яго прысутнасць у сваім жыцці. І таксама, зноў жа, вяртаючыся да Францішка Ксаверыя, які, ну, также вельмі шанаваў Марыю, можна сказаць, таксама і натхняўся прыкладам у гэтым абвяшчэнні, распавяданні пра Езуса вось тым народам, напрыклад, у Японіі, дзе таксама нёс такую місію служэння, вяшчаў Евангелле. І вядома, што вось Езус асаблівым чынам таксама заахвочвае нас, каб мы маліліся, а вось таксама тых работніках жніва, аб святарскіх пакліканнях мы молімся і так далей, для таго, каб таксама вось праз гэты дар святарства, праз святароў таксама мог даваць, то есть таксама нам у гэтым абвяшчэнні Евангелля, распавяданні пра Езуса, таксама праз гэты сакрамент тую неабходную моц. Вось мы маглі карыстацца гэтым дарам споведзі, дзе Езус кажа: «Я прабачаю табе грахі», праз гэтыя словы святара Эўхарыстыі. Так, напэўна, гэта таксама важна, гэта малітва за святароў, пакліканнях, але Праз іх Бог таксама хоча дапамагчы нам вось таксама несці гэтае апостальства, распавядаць праз Езуса. Да, мы молімся таксама па пакліканнях, напэўна, можна таксама ўзгадаць, не ведаю, вось, я думаю, што ўжо старэйшыя больш асобы, але не ведаю таксама, вось, калі ўжо казаць пра гэты заклік для жніва Божага, ці таксама вось, ці, ну, ці мы, можа быць, таксама думалі аб гэтым, гледзячы на сваіх дзяцей, каб вось Бог іх паклікаў. Часам, напэўна, даже вось, ну, чуючы гэтыя словы «Прасіце Езуса работнікаў жніва», часам, ну, там, да, чуем, але даже, можа быць, ніколі даже на гэтую тэму не задумывались, гледзячы на сваіх дзяцей, напрыклад. Ну, ўжо дарослыя, але пэўны той момант. І гэта таксама ў нейкай ступені такі важны момант. Абвешчанне Евангелія, пакліканне. Вядома, што часам, ну, на жаль, часам таксама вось, ну, тут ужо я буквально трошку згадываю, хіба калі не памятаю, трошку размаўлялі на тэму з адміністрантамі, і таксама пару разоў такія сітуацыі бачу, што сапраўды часам Бог кліча, а вось, да, і там яшчэ з хлопцам размаўляў, з бацькам трох дзяцей, ну, так вось часам Бог кліча, але з часам адбываецца так, вось супрацьстаяць гэтаму пакліку менавіта бацькі. Часам так бывае. Але вось як он сказаў бы, я з радасцю буду маліцца, каб вось, ну, хлопец, калі вось Бог пакліча на яго сына ці вось да гэтага служэння, апостальства. Таму таксама вось і гэта заклік да абвяшчання Евангелія, да, асаблівым чынам, як мы вось я ўжо згадаў на пачатку, таксама, ну, можа, трошку звяртаем на святароў, але таксама гэта і нейкай ступені наша заданне абвяшчаць Евангелие, то есть распавядаць пра Езуса, з якім мы сустракаемся у малітве, на святой імшы, у сакраментах, які ў маім жыцці дзейнічае, можа дзейнічаць. І таксама Марыя, якую сёння ўзгадываем, нічога новага не кажа, заўсёды вось, напэўна, вось ва ўсіх тых жа аб'яўленнях, і вось першую суботу, калі ўзгадаць Фаціму, ці таксама сёння Меджугор'е, напрыклад, Марыя нічога іншага для нас, як вось то, што тыя словы ў Евангеліі сказала, можа так, калі вось гэтыя людзі мелі такую патрэбу, не хватало того вина на свадьбе, на вяселлі, кажа, чыніце всё то, што кажа мой сын. І сёння тое ж самае кажа нам. Заступаецца і таксама прыпамінае нам, бо прыпамінае нам, што вось у Езусе ёсць тая моц для нас, якія асаблівым чынам вось прыходзяць у сакраментах, каб нас падтрымаць. І, напэўна, сёння вось мы збіраемся тут, у тым Божым доме, першую суботу месяца, напэўна, таксама вось, як бы адклікаючы на гэты заклік Марыі, ушанаваць яе беззаганнае сэрца, можа быць, у суботу ў споведзі, бо таксама аб гэтым кажа, можа, таксама і адклікаемся на гэты заклік, вось, маліцца, таксама аб гэтым просіць, так, вось, гэтым малітву перапрашэння, ружанец. Але мы праз яе заступніцтва заўсёды звяртаемся да Езуса. Бо Ён вось з'яўляецца гэтай крыніцай усіх тых дароў і міласэрдзя. Таму таксама дзякую за гэту ласку нашу ушанаванне Маці Божай, дзякуючы якой мы чарговы раз збіраемся ў яе прысутнасці. Таксама першую суботу месяца ў гэтым часе вось мы асаблівым чынам таксама дзякуем Богу за тыя іконы Маці Божай, вось, які ў нашай краіне, асаблівым чынам у Будславе, трывае гэта навэна кожную першую суботу месяца. Таксама вось сёння гэта была сустрэча чарговая і у Будславе, ну, у касцёле было хіба там 0, 2, пазней 1,5 градуса. Але таксама, ну, сапраўды шмат людзей вось менавіта прыехалі вось да Марыі, да Маці Божай у гэты дзень, першую суботу, адклікаючы на яе заклік, ахвяруючы гэты ружанец, прабыванне там. І сапраўды гэта тоже такі вось, думаю, што вось, ну, важны. Важны таксама гэты такі момант свидетельства абвяшчэння Езуса нейк, можа, друг да друга. І, можа, гледзячы вось на адзін аднаго, тыя людзі, якія там былі, ну, тоже маюць, так, можа, укрепляюцца в гэтым сведчанні, абвяшчэнні Евангелія. Ну, там вось і ўзрост розны быў, старэйшыя, такія дзеці там бегалі, там пару, вось, ну, як маглі, то не ведаю, колькі там год, раз ужо маглі бегаць. І на працягу таго часу, таму, напэўна, вось, ну, маем эту ласку вось, таксама карыстацца заступніцтвам Маці Божай. Сапраўды, ну, праз яе мы сёння абвяшчалі вось Езуса, распавядалі пра яго. Не толькі што гэта трэба чыніць, але сапраўды, каб вось, ну, маглі казаць тым, што мы з ім сустракаемся. Таксама карыстацца гэтым заступніцтвам Маці Божай. І таксама сённяшняга святого асаблівым чынам, можа, Францішка Ксаверыя, якога згадаў, які ёсць такім патронам вось гэтага апостальства, місіі абвяшчэння Евангелія, распавядання пра Езуса. Таму просім чарговы раз нашага Айца ў небе, каб прыняў усе нашы малітвы, нас тут прысутных. Молімся за Касцёл Божы, які мы ствараем, да якога належым, каб сапраўды яго вера была тым святлом Божага валадарства для сучаснага свету, для тых людзей, якія таксама яшчэ, можа, не пазналі гэтага дару Божай любові. Сябе просім. Молімся за святога Айца Францішка, нашага біскупа Юзафа, біскупа нашай краіны, святароў. Молімся, каб заступніцтва Багародзіцы маглі абвяшчаць Евангелие, несці Божыя дары народу Божаму. Цябе просім. Молімся за нашу краіну, молімся аб супакоі, молімся аб пакаянні, навяртанні для нашага народа, молімся аб Божай міласэрнасці для тых месцаў войнаў, канфліктаў, не толькі тых глобальных, але сапраўды часам і важнейшых з нашых лакальных сем'яў, супольнасцяў. Просім Божай міласэрнасці, супакою, згоды, просім, каб таксама Маці Езуса выпрашала супакой, згоды, любоў для ўсіх людзей. Цябе просім. Молімся таксама за людзей хворых, церпячых, каб таксама разам з Марыяй маглі адкрываць прысутнасць у сваім жыцці Хрыста ўкрыжаванага, уваскрослага. Таксама можа быць у ім адкрываць Богу усе гэтыя сітуацыі. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі таксама клапаціліся пра рэлігійнае жыццё ў сваіх сем'ях. Цябе просім. Молімся таксама за нашы хрысціянскія сем'і, таксама шукалі падтрымкі ў Марыі, каб разам з ёй маглі шукаць Езуса, пра якога можам знаходзіць супакой, разуменне ў нашых адносінах, у нашых сем'ях. Цябе просім. Молімся таксама за тых людзей, якія выходзяць з гэтага свету, каб также просім заступніцтва Маці Божай, каб мелі гэту ласку спазнаць Божую міласэрнасць. Цябе просім. Таксама просім у інтэнцыі гэтай святой Імшы, просячы Божага благаслаўлення, апекі Багародзіцы, для ўсіх удзельнікаў руху Маці малітве, іх сем'ям, таксама для духоўнага кіраўніка ксяндза Андрэя. Цябе просім. Таксама і молімся за нас тут прысутных, каб мы, даючы пашану Свяцейшай Панне Марыі у сваіх малітвах, таксама імкнуліся наследаваць яе цноты ў сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай, Божа, нашыя малітвы, учыні, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі мы бяспечна дайшлі да нябеснай Айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памоліцеся, каб маю і вашы ахвяры прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Добры Божа, прымі малітвы і дары, якія мы Табе прыносім, аддаючы ўспамін Багародзіцы Марыі, і ў Тваёй міласэрнасці прыйдзі нам на дапамогу. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Свяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распросцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям Збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Твайго Духа, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў вучням сваім, кажа: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў падзяку Табе складаючы, падаў вучням сваім, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, а гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і Табе служыць. Пакорна Цябе молім, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Твой Касцёл, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, нашым біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло Твайго аблічча. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у вечным жыцці, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам, Яе Абраннікам, са святымі апосталамі, святым Іовам, святым Францішкам Асіжскім, святым Янам ад Крыжа, святой Фаусцінай, святым Янам Паўлам II, святымі Францішкам і Жасінтай. І ўсімі святымі, якія спрадвеку Табе падабаліся, каб з імі і мы хвалілі Цябе і праслаўлялі праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да нашага Айца ў небе, так як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у нашы дні. Дапамажы нам у Тваёй міласэрнасці, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў Тваім апосталам: «Мой супакой даю вам, мой супакой пакідаю вам». Просім Цябе, не зважай на нашы грахі, але на веру Твайго Касцёла, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго еднасцю і супакоем, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Езус Хрыстус, Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 231. О, нас, каб мы, як Марыя, маглі разважаць Тваё Слова. Молімся. Міласэрны Божа, аддаючы пашану Маці Твайго Сына, мы прынялі сакрамант вечнага збаўлення, просім Цябе, што надзялі нас усімі патрэбнымі ласкамі, каб мы няспынна ўдасканальваліся ў хрысціянскіх цнотах. Праз Хрыста, Пана нашага. Дзякуем за гэту ласку сустрэчы з Езусам. Дзякуем за заступніцтва Маці Божай, якая таксама, напэўна, збірае нас каля Яго. Таксама будзе ўстаўленне Свяцейшага Сакраманту, будзем маліцца разам з Легіёнам Марыі, гэту малітву, ружанец, перапрашаючы Бога за абразу Яго Маці Божай. Будзем просіць таксама аб тых патрэбных дарах для нас. Каб мы маглі таксама скарыстаць гэты час, як такую ласку, перапрашаць за, таксама, можа быць, за нашы грахі, як кампенсацыя, можа быць, таксама за грахі нашых продкаў. Труды Божай міласэрнасці дакрануліся да нашага жыцця. Бо Марыя гэтага таксама жадае, як і Езус. І просім Арханёла Міхала таксама аб падтрымцы. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Міхале, першы абаронца валадарства Хрыстоса, маліся за нас. Святы Міхале, беражы нас у змаганні, каб мы не згінулі ў дзень страшнага суда. Святы Францішак Асіжскі, святы Ян ад Крыжа, святая Тэрэза з Калькуты, святы Шарбель, святы Язафат Кунцэвіч, святы Рох, святы Ян Павел II, святыя Францішак і Жасінта, святы Бенедыкт, святы Юзаф, Маці Божая Будслаўская, Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай усіх вас сцеражэ і благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі з Хрыстом. Дзякуем Пану. Вось Пан Бог надыходзіць, са святымі прыбывае, і святло ўсім заяснее. Алелюя, алелюя. Схіляемся, Пане Езу, Тваёй прысутнасці і дзякуем за Тваю свяцейшую Маці, якой Ты даверыў кожнага з нас, якая сёння збірае нас перад Цябе, ту першую суботу, каб мы таксама маглі праз гэту малітву, адказваючы на Твой заклік, Марыя, прасіць веру Твайго Сына, міласэрдзе, каб з Яго мы змаглі дазволіць Богу, нашаму Нябеснаму Айцу, поўніць міласэрдзем гэты свет. Просім, прымі нашу малітву і разважанне. Гэты час ахвяруем Табе, як перапрашэнне за грахі, абразы Цябе, Маці Божай, і з нашага боку, з нашых блізкіх, продкаў, усяго свету. Просім, прымі гэта наша пакаянне. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына адзінага нашага Пана, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, і адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела і жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто цябе прагне. О мой Езу. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пекельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Разважаем таямніцы хвалебныя, таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. Уваскрасенне Езуса ў Велікодную раніцу – гэта вялікі знак перамогі нашага Збавіцеля над грахом і смерцю і такім чынам вызвалення ўсяго чалавецтва з няволі сатаны. Для самога Езуса гэта азначае перамяненне яго смяротнага цела ў цела праслаўленае. Для апосталаў гэта еднасць з настаўнікам і прабыванне разам з ім на гасціне паяднання. Для нас Уваскрасенне Хрыста азначае духоўнае адраджэнне ў водах хросту і вяртанне да новага жыцця ў справядлівасці і праўдзе. Гэта таксама знак годнасці нашага цела, якое ў поўнай славе будзе ўдзельнічаць у нашай радасці на небе. Прымем дар Уваскрасення, які дае нам Бог. Будзем жа часта карыстацца ласкаю паяднання, доступ да якой адкрываецца нам у сакрамэнце пакаяння і ласкаю паяднання з пераможным Езусам у святой Імшы. Як мага часцей прыступаем да святой камуніі, бо яна для нас гарантыя нашага ўласнага ўваскрашэння. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за грахі людзей, што ігнаруюць святыя сакраменты, не выкарыстоўваюць ласкі, здабытыя Хрыстом для чалавецтва праз яго ўваскрасенне. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто табой пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца другая. Унебаўшэсце Хрыста. Хто сябе панізіць, той будзе ўзвышаны. Сын Божы сышоў з неба, абраўшы сабе месцам прабывання дзявочае лона Марыі. Ён стаў чалавекам, памёр на крыжы. крыжы і быў пахаваны. Душа Яго сышла ў адхлань. На трэці дзень Ён уваскрос. Сваім уваскрашэннем Езус перамог смерць. Праз 40 дзён Ён узышоў на неба, каб падрыхтаваць месца прабывання для тых, хто паверыў у Яго. Як найвышэйшы святар і валадар сусвету, дзякуючы сваім заслугам і праз святыя сакраменты, распарадчыкам якіх Ён учыніў Касцёл, Езус мае моц увесці ўсіх нас у Божае валадарства. Будзем жа нястомна прасіць ласку тугі па небе і вучыцца ісці праз жыццё шляхам, указаным нам Збавіцелем. Не ўнікайма штодзённых цяжкасцяў і цярпенняў, не боймася прыніжэння. Пасля жыцця, вернага Богу, нас чакае неба. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за грахі людзей, якія жывуць толькі сённяшнім днём і не думаюць пра вечнасць, спрабуюць стварыць сабе шчасце і рай тут, на зямлі, робячы гэта заўсёды за кошт іншых людзей і ранячы сэрца любячага Збавіцеля. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру У Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру У Тваё непарочнае дзявоцтва. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца трэцяя — спасланне Духа Святога. Пасля ўнебаўшэсця Хрыста на працягу 9 дзён Марыя малілася з апосталамі і вучнямі Пана аб дарах Духа Святога. На супольнасць, паглыбленую ў малітву, у шуме раптоўнага ветру і ў выглядзе вогненных языкоў сышоў абяцаны Езусам Дух Святы, Суцяшыцель. Дух Святы — выканаўца усялякага Божага дзеяння ў свеце. Гэта Ён сваім ценем атуліў Найсвяцейшую Панну Марыю, і Слова Божае сталася чалавекам. Гэта ў моцы Духа Святога Езус ішоў па свеце, навучаючы і здзяйсняючы цуды. Сваім Духам таксама Бог уваскрасіў Езуса з мёртвых. Дзеянне Духа Святога асабліва праяўляецца ў справе асвячэння людзей з таго часу, калі на апосталах спачылі вогненныя языкі і калі Дух Святы сышоў на Касцёл, які нараджаўся. Молімся аб ласцы паслухмянасці натхненням Духа Святога і аб паслухмянасці вучэння Касцёла. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за грахі людзей, якія грашаць супраць Духа Святога, не прызнаючы яго існавання і дзеяння. Няхай нашае наследаванне Марыі, якая просіць дароў Духа Святога і якая адданая яго кіраўніцтву, будзе нашым перапрашэннем за грахі тых, хто кіруецца духам гэтага свету. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памножы нам веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езус, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто за Табой пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, разацаванае Сэрца Марыі. Таямніца чвэртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Усё яе жыццё праходзіла ў цесным паяднанні з Хрыстом. Таму няма нічога дзіўнага, што Езус хацеў, каб яго маці была падобнай да яго не толькі ў жыцці на зямлі, але і ў небе. За Унебаўзяцця Маці Божая асабліва стала падобнай да свайго Сына. Гэта вялікая праўда веры указвае нам усю пачатковую мэту імкнення чалавека. Яна ўмацоўвае нас у веры ў наша ўваскрасенне і перамяненне ў іншым свеце. Станем пры Унебаўзятай Марыі, каб радавацца хвалою нашай Маці. Праслаўляем Бога за ўсе вялікія справы, якія Ён учыніў для яе, і просім Маці Божай ласкі такога жыцця, каб мы маглі сустрэцца з ёю ў Божым валадарстве. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за грахі людзей, якія не прымаюць догмату пра Унебаўзяцце Марыі. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай у нас шанаванне І любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай у нас шанаванне І любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай І памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай І памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай Памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай І памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай І памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела. першародная зачатая. Маліся за нас, хто цяпер паратунку шукае, І за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і таго жыцця. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, жаданае Сэрца Марыі. Таямніца пятая. Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Святое Пісанне вучыць нас, што кожны слуга Божы атрымае нябесную карону, карону жыцця і хвалы. Марыя, Маці Хрыста і Маці наша, па волі Бога, Каралева неба і зямлі, гэтую праўду і з радасцю абвяшчае Касцёл. Папа Пій XII у фацімскіх падзеях бачыў пасланне аб каралеўскай годнасці Марыі і ўстанавіў свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Каралевы, якое адзначаецца 22 жніўня. Асаблівую каштоўнасць мае ўшанаванне Каралевы неба і зямлі, наследаванне яе дабрадзейнасцяў і прысвячэнне сябе яе беззаганнаму сэрцу. Учынім жа Марыю каралеваю усяго нашага жыцця, паннаю нашых сэрцаў, няхай знойдзе яна у нас адных слугаў і шанавальнікаў. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за грахі людзей, якія не прызнаюць каралеўскай годнасці, Найсвяцейшай Маці, не прымаюць яе мацярынскага панавання, не аддаюць ёй належнай пашаны і не просяць яе дапамогі і патрэбных ласкаў. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, спрагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі.